tarik mang ser sea just. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Anggara Official. Oke, apa kabar sahabat Busit Mania dimanapun kalian berada? Oke, di kesempatan ini, kesempatan yang seperti biasa ya, yaitu saya akan share kode 6 Sound Engine lagi ya teman-teman. Kode 6 Sound Engine yang akan saya share ini masih tetap ya dari miliknya Lura Agung Group ya. Nah, dari miliknya Lura Agung Jaya atau putra putri Lura Agung ya teman-teman. Oke, seperti apakah sound engine yang akan saya share ini? Langsung aja kita simak videonya dan bisa kalian tonton videonya dari awal sampai akhir tanpa di skip-skip ya teman-teman. Oke, sebelum kita review videonya, buat yang belum subscribe, silahkan like, subscribe, dan komen, dan jangan lupa bunyikan tombol notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan kode 6 terbaru dari saya Anggara Official. Oke, jangan lupa like, subscribe, dan komen ya teman-teman, dan jangan lupa bunyikan tombol notifikasinya. Oke, sound engine apakah yang akan saya share ini? Yaitu kode 6 sound engine Busit versi F3.71, yaitu kode 6 sound engine dari miliknya Bus Putra Lura Agung Sahira Gemini. Putra Lura Agung Sahira Gemini ya teman-teman. Ya, seperti apakah suara knalpot dari sound engine ini? Mari kita dengarkan bareng-bareng dari sedikit review ya teman-teman. Langsung aja kita dengarkan suara knalpotnya seperti apa. Yuk, bismillahirrohmanirrohim. Oke, demikianlah dari suara knalpot yang bisa kalian dengarkan dulu ya teman-teman, dan pokoknya mantap lah. Seperti apa yang sudah kalian dengarkan tadi, ngoroknya memang ngorok, full ngorok. Oke, untuk review yang selanjutnya, suara selanjutnya bisa kalian simak videonya dari menit awal sampai akhir, dan jangan lupa like, subscribe, dan komen, dan bunyikan tombol notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan kode 6 terbaru dari saya Anggara Official. Oke, langsung aja, tidak akan lama-lama, langsung aja kita lihat dan kita tonton dan kita dengarkan suara sound engine ini ya. Sound engine kode 6 sound engine Putra Lura Agung Sahira Gemini. Oke, langsung aja seperti apa. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Anggara Official. Salam Busit Mania. Ser. Kelangan, kelingan, kelangan kandi sayang, kelingan yin bengi keimpi
demen